Багъалы жамауат, Аллаху Субханаху Тааля кесини шериатына, Аллаху Субханаху Тааляны кесини буйрукъларына, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сюннетине, биз анга табыныугъа бир муратла салгъанды. Хар этген ишибизден Аллаху Субханаху Тааля бизден бир затны излейди. Намазны, оразаны, зекятны, хаджны, хар бирини кесини динде келтирген, эм адамны кесини жашауунда, жашаууна, чархына келтирген хайыры барды. Хар затны ызындан бир зат сюеледи. Шериатны Аллаху Субханаху Тааля ол халде къурагъанды. Бек биринчи муратларындан бири Аллаху Таалягъа табыныуда, къайсы жумушну алсакъ да, ол ниетди. Тюз ниет. Жангыз да Аллаху Субханаху Тааляны разылыгъына элтген, жангыз да Аллаху Субханаху Тааляны разылыгъын излеген ниет. Аллаху Субханаху Тааля сыйлы китабында айтады: «وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين». Аллаху Субханаху Тааля айтады, Файгъамбарны, Аллахны саламы анга болсун, сёзю бла, файгъамбарланы сёзлери бла: «Мен бетими бургъанма жерни да, кёкню да жаратханнга», — дейди. «Этген ишим бла айланнганма, мен жангыз да аны разылыгъын излейме», — дейди. «Кёклени да, жерни да жаратхан тазалыкъда», — дейди. «Мен тюйюлме мушрикледен». Мен тюйюлме мушрикледен, Аллаху Таалягъа нёгерлик этген, Аллаху Субханаху Тааляны разылыгъындан башха разылыкъны ортагъа салып, ширк этгенледен тюйюлме, дейди. Аллаху Субханаху Тааля хар затны да, намазыбызны да, оразабызны да, хар жумушну да жангыз да аны разылыгъы ючюн, жангыз да тюз ниет бла этилирге керек болгъанын айтады. Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, кесини хадисинде айтады: «إنما الأعمال بالنيات», — дейди. Адамны хар этген иши да ниетлери блады, дейди. Ниетинг ахшы эсе, жумушунг да ахшылыкъгъа бара турады. Ниет аллында терс эсе, этген жумушунг не ахшы да болсун, не уллу да болсун, андан хайыр болмагъаныны юсюнден айтады. Шериатны аллында салгъан баш муратларындан бири олду — ниет. Экинчиси, Аллаху Субханаху Тааля бла байлау. Намазыбызны этген заманда Аллаху Субханаху Тааля бир кюнню ичине беш кере бизни кеси бла байлайды. Хар уахтыдан ниетинг бла сюелип, Аллаху Субханаху Тааляны разылыгъын излеп, беш кере уахты, кюнню ичинде беш кере сюелесе. Аллаху Субханаху Тааля кеси бла байлайды. Ораза тутхан заманда жангыз да Аллаху Тааляны разылыгъын излеп, Аллаху Тааля кеси бла байлайды. Зекятда, хаджда, хар жумушда да Аллаху Субханаху Тааля кеси бла байлайды. Ючюнчюсю, Аллаху Субханаху Тааля, биз барыбыз да Аллаху Тааляны къуллары, Аллаху Тааляны аллында жарлы болгъаныбызны сезгенлей турургъа керегибизни ангылатады. Беш кере Аллаху Таалягъа бой салгъан заманда, намазгъа сюелген заманда, Аллаху Тааля рукугъа баргъанда, сеждеге баргъанда: «О мени Аллахым, сенсе мени патчахым, менме сени къулунг», — деп, анга баш урабыз. Оразабызны тутхан заманда, оразабыз Аллаху Субханаху Тааляны разылыгъы ючюн деп, ашыбыздан да, суубуздан да, Аллаху Тааля бизге халал этген затладан кесибизни кенгде тутабыз. Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, хадисинде андан айтады: «Аллаху Таалягъа керекмейди кесигизни ашдан да, суудан да тыйгъаныгъыз, къылыгъыгъызны тюрлендирлик тюйюл эсегиз. Тюзлюк бла жюрюрюк тюйюл эсегиз, къылыкъсызлыкъла этерик эсегиз», — дейди. Ораза да Аллаху Субханаху Тааля бла бизни ортабызны байлайды. Андан сора бара, Аллаху Субханаху Тааля бизге женгиллик сюеди. Бизге женгиллик сюеди. Женгиллик неде сюеди? Жангыз да бир Аллах бла бизни байлап, жангыз да бир Аллахха табынырыбызны сюеди. Бир-бирибизге къул болгъан, бир-бирибизни айтханы бла байламлы угъай, жангыз да бир Аллах бла байланыргъа сюеди. Женгиллик этеди бизге намазыбызда. Жолоучу болсакъ, намазыбызны къысхартыргъа эркинлик береди. Абдез алыуда, аягъынгы жууаргъа онгунг жокъ эсе, масх тартыргъа эркин береди. Суу тапмай эсенг, таяммум алыргъа эркинлик береди. Женгиллик. Ол фарызланы ичинде къуну Аллаху Субханаху Тааля бизге женгиллик этерге сюеди. Сора биз ол Аллаху Субханаху Тааля женгиллик эте тургъан заманда кесибизни къысып, кесибизни къатылыкъгъа къысып, кес-кесибизни болмагъан затла бла жюклерге нек керекбиз? Ол затланы барысын да айта тургъан заманда мен башха хапаргъа кёчер ючюн башлай турама. Ол да Аллаху Субханаху Тааля бизге кесине табыныуда бир муратла сала эсе, бизни тёрелерибиз, бизни тёрелерибиз, халкъыбызны тёрелери бизни не затха чакъырадыла? Бизни неге байлайдыла? Ол Аллаху Субханаху Тааляны салгъан муратларындан бири окъуна бармыды? Шёндю бизни ичибизде жюрюген тёреледе, къылыкълада Аллаху Субханаху Тааляны ыразылыгъына элтген зат бармыды? Къойгъанбызмы? Аллаху Тааляны ыразылыгъына элтген бир тёрени къойгъанбызмы ичибизде? Аллаху Тааля бла бизни байлагъан бир тёребиз бармыды? Сюйсегиз, къууанчда болсун, сюйсегиз, бушууда болсун. Бизге женгиллик этген дуниябызда эм ахыратда бизни бир тёребиз къалгъанмыды? Къара халкъгъа тынгылагъан заманда айталла, бизни ахшы тёрелерибиз, дейди. Кёп заманны ичинден бери сагъыш этгенлей турама, къайсы тёрелени юсюнден айта болурла деп. Мен да бу халкъны ичинде жашайма. Мен да бу халкъны адамларындан бириме. Ол ариу къылыкъланы, ол ариу тёрелени мен нек кёралмайма? Къайсы тёрени юсюнден айтасыз деп соругъум келеди. Къууанчда олтургъан заманда Аллаху Тааля харам этген ичкини къолгъа алып, аны бла алгъыш этгенними санай болурла? Неда столну башчысыны эркинлиги болмагъанлай эшикге чыкъсанг, санга къатлап ол харам суудан ичиргенлерин, анымы санай болурла? Къайсын санайсыз ахшы къылыкъгъа деп? Бушуугъа жетсек, Аллаху Тааляны ыразылыгъы болмагъан жерге мюлкню тёгюп, садакъа этеме деп кёзбау этген, анымы санай болурла? Не къууанчда, не бушууда къайсы тёребизни, къылыгъыбызны ариугъа санайсыз? Ётген жыллада, ётген заманлада бизни аллай тёрелерибиз бар элле деп, мен жокъ элле деп айтмайма. Бар элле. Алай ала барысы да дин бла байламлы элле. Намыс этген таматагъа. Тиширыула юслерин, башларын жабып айланнган. Келин кесин келинча жюрюте билген. Ариу тёрелерибиз бар элле, дин бла байламлы элле. Эркек уруула кеслерин эркек уруулача жюрютюп, намазгъа жюрюген заманда, Аллаху Таалягъа къул болуп кюрешген заманларында бар элле ахшы къылыкъларыбыз. Алай ол дин бла байламлы эди. Бюгюнлюкде уа ол тёреледен бир зат да къалмагъанды. Жамауат бла бирге олтуруп тургъан заманда 60-70 жылларына жетген кишиле хапар айталла. Халкъыбызны ариу тёрелерине къайтаргъа керекбиз, дейди. Мен а сагъыш этеме, соргъан этеме. Къайсы тёрелени юсюнден хапар айтасыз деп. Сиз сагъыш этгенмисиз аны юсюнден? Къайсы тёрелеге чакъыралла бизни? Ал ата-бабаларыгъыз намазла эте элле, жумалагъа жюрюй элле, Аллаху Таалагъа бой сала элле, ол тёреле къайда къалгъанла? Бизге тышындан келген орусну болсун, гяуурну болсун, тёрелерин кеслерине алып, кеслерини халкъларын тёрелерин сунуп тургъанла. Женгиллик. Аллаху Субханаху Таала садакъа берирге сюе эсенг, къолунгдан келгенча бер, дейди. Кес-кесинги байлама, дейди. Кес-кесинги байлама, жарлы эсенг, жарлыча садакъа бер. Бай эсенг, байча бер. Хар бирин да бир тизгиннге тизип, хар ким да бир-бирге итинип, бир-бири бла эришип, болмагъан затланы этип тургъан, ол барысы да бизни халкъыбызны тёрелерилле деп келгенлелле, ала уа бизни халкъыбызны тёрелери тюйюлдюле. Мени халкъымы тёреси тюйюлдю ол. Мени халкъымы тёреси Аллаху Субханаху Таалагъа табыныуда эди. Ортагъа коммунистле кирип, большевикле кирип, алимлени къырып, бизни динден бир жанына чыгъарыргъа кюрешгинчиге дери. Андан сора келгендиле ол тёреле. Бизни Аллаху Субханаху Тааля бизге берген бусурман халкъны тёрелеринден тюйюлдюле. Бюгюнлюкде уа бизни аны, ол тёрелени, халкъны тёрелерилле деп бизге жюклерге кюрешелле. Бизни барыбызны да борчубуз Аллаху Субханаху Тааляны аллында эм жамауатларыбызны аллында айтхан: ол тёреле бизни халкъыбызны тёрелери тюйюлдюле. Бизни халкъыбызны тёрелерин малтагъансыз, унутдургъансыз, биз алагъа къайтыргъа сюебиз. Ата-бабадан къалгъан къылыкъланы этебиз деселе, ата-бабаларыгъыз сизни ол жумуш бла кюрешмегенле дегенни айтхан. Бизни уллу аналарыбыз юслерине хиджабларын тешмегендиле. Бюгюнлюкде бизни чакъырадыла тиширыуларыбызны тешиндирирге. Бизни ата-бабаларыбыз, уллу аталарыбыз сакъалларын да къойгъанлайына, жумагъа да жюрюгенлейине, намазларын да къоймагъанлайына, ёлгюнчюге дери сууукъ кечеледе туруп, тахаджудла этген кишиле эдиле. Къайдалла бизни ол тёреге чакъыргъанла? Сёзню узунуну барысында айтыргъа сюйгеним: дин барды, тёре барды. Аллаху Субханаху Тааля бизни динибизни ачыкъ этгенди сыйлы китабында бла Мухаммад файгъамбарны, Аллахны саламы анга болсун, сюннетинде. Ол экисине келишген къылыгъыбыз бар эсе, тёребиз бар эсе, аны айнытыргъа керекди, аны алгъа этерге керекди. Ол бизни ата-бабаларыбыздан къалгъан тёребиз деп угъай, ол Аллаху Субханаху Тааляны бизге буйругъуду деп. Анга келишмеген бар эсе, анга къажау сюелген бар эсе, ол тёрелени аякъ тюпге салып, ала бла кюреширге керекди. Ол бизни баш борчларыбыздан бириди. Аллыбызда, ызыбыздан келген жамауатха, халкъгъа хыянатлыкъ этмез ючюн ачыкъ айтыргъа керекди. Акъгъа акъ дерге керекди, къарагъа къара дерге керекди. Бизни халкъыбызны динни аты бла чунгургъа тартып бара туралла. Динни аты бла чунгургъа тартып бара туралла. Бир къауум жылдан биз ол затны тыялмагъанлайына биргесине чунгургъа кетерикбиз. Бизден сора келген тёлюле айтырыкъдыла, бизни ата-бабаларыбыз этийдиле деп. Ол алагъа тёре боллукъду. Биз а кёре турабыз аны шериатха келишмегенин, Аллаху Субханаху Таалагъа къажау сюелгенин. Жаш тёлюню бек биринчи, бек биринчи жаш тёлюню баш борчларыды жамауатларында, юйлеринде, жууукъларына, хунларыны ичлеринде сюелип айтыргъа: ата-бабаларыбызны дини бу тюйюлдю. Ата-бабаларыбызны дини ол Аллахны китабы бла Файгъамбарны, Аллахны саламы анга болсун, сюннетиди. Анга къайтыргъа керекбиз деген. Аллаху Субханаху Тааланы аллында барыбыз да сорулгъан этерикбиз къыямат кюнде. Сен, хар бирибиз да Аллаху Тааланы динин тюз жанына, Аллаху Тааланы дини уа тюздю, алай халкъны ичинде жаяргъа сен не этгенсе? Хар бирибиз да кеси кесибизге сорургъа керекбиз. Сен не этгенсе Аллаху Тааланы дини айныр ючюн, кётюрюлюр ючюн? Хар бирибиз да. Бизге женгилди атаргъа, имамгъа да, эфендилеге да атаргъа женгилди. Алай, мен билеме, эфендиле да, имамла да кёбюсюнде терслик аланы сыртларында болгъанларын. Эфендилелле хар затны бузгъан, хар жамауатда да, хар элде да жамауатны терсине тартхан кёбюсюнде имамла бла эфендилелле. Динибизни да, халкъыбызны да бек биринчи душманлары алалла. Аллаху Субханаху Таала уа алагъа буюргъанды динни халкъны ичинде жаяргъа. Не бла? Тюзлюкге тюзлюк демегенлери ючюн, терсликге терсди демегенлери ючюн. Аны ючюн терсликге элтген эфендиле бар эсе, аланы жерлерине салыргъа керекди. Терсликге тартыргъа халкъны эркинлик бермезге керекди. Нек дегенде, аланы ызларындан жюреклеринде къарыусузлукъ болгъан, билимлери болмагъан къара халкъ ызларындан тизилелле. Келе тургъан тёлюлерибизге да бузукълукъ салгъанла алалла. Аллаху Субханаху Таала шериатына салгъан муратладан дагъыда бири — жанланы тазалагъан. Тазалагъан. Намаз Аллаху Субханаху Тааланы жанын тазалагъан этеди. Чархын тазалагъан этеди. Аман къылыкъладан тыйгъан этеди. Намаз этгинчиге дери бир эрши къылыкълары бар эсе, ол къылыкъладан кесин тыяргъа кюрешеди, тюзелирге кюрешеди. Мухаммад, Аллаху Субханаху Таала кесини сыйлы китабында андан айтады: «Керти да намаз тыяды къылыкъсызлыкъладан эм аманлыкъладан», — дейди. Намаз адамны тыйгъан этеди аманлыкъладан, тазалагъан этеди. Ораза да кесини жеринде тазалагъан этеди. Адамны жюрегин да тазалайды, нафсын да тазалайды, чархын да тазалайды. Зекят да анга кёре, хадж да анга кёре. Къарыулудан алып зекятны къарыусузгъа берген. Ортада мамырлыкъны, сюймекликни жюрютген. Алай бизни тёрелерибиз, бусагъатда ичибизде жюрюген тёреле, жюреклени тазалагъанмы этелле, огъесе кирлендиргенми этелле? Бир-бирге эришиу бармыды? Барды. Кёзбаулукъ бармыды? Барды. Жюрекни аурутуп тургъан, чиритип тургъан къылыкъла тёрелерибизде бармыды? Ол барысы да барды. Бизни тёрелерибиз бюгюн да бизни жаннет жолгъамы элтеди, огъесе жаханим жолунамы тартады? Хар бирибиз да кеси кесибизге сорургъа керекбиз. Мен ол аман къылыкъны къояр ючюн, аман тёрени къояр ючюн не зат этгенме? Айтабыз кеси кесибизге, сылтаула табабыз. Мен жашма. Мен жашма, дейди. Манга оноу жетмейди, дейди. Тюзсе, жашса, оноу жетмейди. Алай ол сылтау тюйюлдю. Ол сылтау тюйюлдю. Хар ким да жашлыгъына кёре динине хайырын келтирирге къолундан келликди. Бир имам айтады. Европаны къралларындан хар кюнден 11 жылы болгъан жашчыкъ бла китапчыкъла алып, орамгъа чыгъып, орамда кимге тюбесе да юлеше, юйлеге къагъа да китапчыкъла юлешип айлана эдиле. Китапны аты «Жаннетни жолу». «Жаннетге элтген жол» деген гитче китапчыкъ юлешип айланады. Бир кюнлени кюнюнде, бир сууукъ кюн, жауун жауа, жумадан сора биягъы чыгъаргъа керекдиле. Жашчыкъ келеди атасына, кийинип, хазыр болуп чыгъайыкъ деп. Атасы айтады: «Бюгюн жауунду, къалайыкъ юйде», — дейди. «Угъай, эркин этсенг, мен кесим барайым, сени жумушунгу этейим», — деп, жашчыкъ китапчыкъны алып чыгъып кетди, дейди. Бир-эки сагъат айланады, китапланы жолда айланып, жауунда, жолда кишиге тюбемейди, юйлени эшиклерин къагъып, ол китапчыкъланы юлешип айланады. Ахыр къолунда бир китапчыкъ къалады, дейди. Ол китапчыкъны биягъы бир эшикни къагъат, эшикле ачылмайла. Къонгуроуну къагъат, ачылмайла. Кетеме деп артха бурулуп башлагъанлайына, жюрегинде бир зат къымылдайды да, кеталмагъанлай артха къайтып, биягъы эшиклени къагъып тохтайды. Бираздан бир къарт тиширыу чыгъып келеди. Къарт тиширыу чыгъады да, жашчыкъ кечгинлик тилейди. Чырмау этген эсем, къыйнагъан эсем, алай бир китабым къалгъан эди да, ол китапчыкъны сизге берирге сюе эдим. Сора Аллаху Субханаху Тааля сизни бек сюеди. Аллаху Таалагъа барыргъа, къалай жууукълашыргъа боллугъун билирге сюе эсегиз да, бу китапчыкъны окъуса эдигиз деп, китапчыкъны берип кетип къалады. Китапны берди, кетди. Экинчи жумада имам хутба берип бошагъандан сора, хутбадан сора бир уаз айта. Уаз айтып бошагъандан сора, «Сорууугъуз бармыды?» — дейди. Арт тизгинледе бир тиширыу ёрге турады да, «Мени барды бир айтырыгъым», — дейди. «Мени мында киши да танымайды, — дейди. — Бюгюннге дери мен бери да келмегенме, — дейди. — Бир ыйыкъ болмайды мен ислам динге киргенли», — дейди. Христиан тиширыу бусурман болгъанды. Бир жауун кюн, бир жауун кюн мудахлыкъ да, амалсызлыкъ да басып, къысып тура эди мени, дейди. Эрим ёлгенли да бир ай болгъанды, дейди. Бу дунияда мени не сабийим жокъ, не туудугъум жокъ, не жууугъум жокъ, бир кишим да жокъду, жангызма, дейди. Жашаудан тюнгюлгенем, дейди. Юйюмю экинчи къатына минип, юй башына жип тагъып, шиндик да салып, ол жипни да бойнума къысып, сюелип тура эдим, дейди. Биреулен да келип эшиклени къагъат, дейди. Охо, бираз къакъсын да кетер дедим да сакъладым, дейди. Къакъгъаны уа тохтамайды, дейди. Сора бу заманда мени адамым жокъду, бу келген ким болур деп тюшюп бардым, дейди. Тюшюп баргъанымда уа эшикде бир жашчыкъ сюелийди, дейди. Аллаху Тааля сени бек сюеди, деп ол китапчыкъны тутдурду, дейди. Ол китапны хар харфын да окъуп чыкъдым, дейди. Окъуп бошагъанымдан сора ёрге миндим да, жипни да тешдим, шиндигими да бир жанына кетердим, дейди. Бюгюн а мен былайда сизни аллыгъыздама, дейди. Жашаудан кетерге деп турайым, дей, кес-кесими ёлтюрюрге, асылыргъа деп тургъанымлайына, ол жашчыкъ келип, мени жаханимден чыгъарып, жаннетге кийирди, дейди. Сабий. Сабий. Китапны кимге бергенин билмейди. Кимни динге чакъыргъанына хапары жокъду. Алай биреуню жаханимден жаннетге къутхаргъанды. Къайсыгъыз айталлыкъсыз бюгюнлюк кюнде, мен бир адамны терсликден тюзлюкге чакъыргъанма деп, бир адамны жаханим отундан къутхарып, жаннетге кийиргенме деп, къайсыбыз айталлыкъбыз? Кёп жумуш керекмейди. Бир жахил адамгъа Аллаху Тааланы бир аятын, бир хадисин ангылата билген, Аллаху Субханаху Тааланы тюзлюгюн жетдирип, адамны кёзюн да, жюрегин да ача билген. Ол да Аллаху Субханаху Тааланы динине чакъыргъан. Ол жашчыкъ кесини жумушун толтургъанды. Сеники этгенди, сеники айтханды, жетдиргенди, кюрешгенди. Алай ол жюрек ачыллыкъмыды, ачыллыкъ тюйюлмюдю, ол барысы да Аллаху Тааланы къолундады. Бир кере болмагъан эсе, эки кере болмагъан эсе, анча жылны ичинде бир киши ол китапны окъуп хайырланмагъан эсе да, бир къарт тиширыу хайырланнганды. Аны багъасы атасыны да, баласыны да ахыратларына барып тургъан сууаплыкъларыды ол. Устазыбыз айтады. Индиягъа даъуат этерге барад, дейди, шейхле. Баралла. Аллаху Субханаху Тааланы динине чакъырыргъа. Сора бир къартчыкъны Аллаху Субханаху Тааланы динини юсюнден айта, эсгерте, къарт динге киреди. Шахадатны айтады, ислам динни алады. Жилямукъларын да тыялмагъанлайына, ол шыйыхны жагъасындан тутуп къалтыратыйды, дейди. Мени юйдегим ёлгенли бир ай болады. Шёндюге дери къайдайынг, деп. Бюгюннге дери къайдайынг, бу сёзле бла, бу дин бла келип, бизге чакъырыу этмегенлей, бюгюннге дери къайдайынг, деп къалтыратыйды, дейди. Мени юй бийчем гяуур болуп ёлюп кетген. Бизни сёзюбюзню эшитмегенлей, Аллаху Тааланы дининден, Файгъамбарны сюннетинден бир сёз эшитмегенлей, ненча адам кетип барады. Ала ючюн биз жууаплы тюйюлбюзмю? Ненча адам бизни сёзюбюзню эшитирге керекли болуп, эшитмегенлейине кетеди. Тёгерегибизде, узакъгъа барыргъа керекмейди. Индиягъа да, Китайгъа да барыргъа керекмейди. Тёгерегибизде, элибизде, жамауатларыбызда, жууукъларыбызда, ахлуларыбызда. Ол барысы да бизни борчларыбыз тюйюлмюлле? Аллаху Субханаху Таала тюзлюк жолну тутуп, терсликден бир жанына турууча, халкъ кес-кесин алдап тургъан тёрелени кёзлерин ачып, къарындашым, эгечим, бу терс жолду, жаханимлик жолду, тюз жол ма буду деп ачыкъ этген, айтхан бизни борчубуз тюйюлмюдю? Ауур кёрюнсе да сёзлерибиз, терс къарасала да, Аллаху Субханаху Тааланы аллында биз кес-кесибизни тазаларгъа керек тюйюлбюзмю? Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: «من أحب لله وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان». Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: Аллах ючюн деп ким сюйсе да, Аллах ючюн деп ким кёрюп болмаса да, Аллах ючюн деп ким берсе да, Аллах ючюн деп ким тыйса да, иманы толу болгъанды, дейди. Бютеу жумушларыбыз барысы да Аллаху Субханаху Тааланы ыразылыгъы ючюн болгъан. Аллах ючюн деп сюйген, Аллах ючюн деп кёрюп болмагъан, душман бар эсе, терсликге элтген адам бар эсе, Аллаху Тааля ючюн деп кёрюп болмагъан, Аллах ючюн деп берген, Аллах ючюн деп тыйгъан, битеу жумушларыбыз барысы да жангыз да бир Аллах бла байламлы болгъан. Аныды, дейди, иманы толу болгъан. Аллаху Субханаху Тааля сюймеклигибиз да, башха жумушларыбыз да, барысы да жангыз да бир Аллах бла байламлы болуп, Аллаху Субханаху Тааляны шериатына хар бирибиз да бир затчыкъ этип, Аллаху Субханаху Тааляны дини жайылырча, Аллаху Тааляны рахматы барыбызгъа да жетерча, Аллаху Субханаху Тааля жюреклерибизге иман салсын. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه.